Karbi Student Associations mate chi hek pen KSA tuma hin pen surjan hansia phan karcho me ki padu pon. Pini chitini phai kresir kemarni dong muka khai chialong surjan hanse alangli All Assam Student Union along GS mate General Secretariat puche palong dun thega pot uthot dong muka khai chialong KSA hin atu pen karcho mai ke dei pon. Lasonsi surjan hanse hin pen herangkia thengno lam thekaning je pon le puthot arju pon chulona. Fuluni pen jerswang ti report News Headlines 24/7. Central Executive Committee amai do ponlo All Assam Student Union University jom headquarter office nang situ ponlo lepas hada so executive meeting along jom aman ke do All Assam Student Union President Sri Utpal Sharma lepas ke Chief Advisor Dr. Samujal Kumar Bhattacharya lepas ke Central Committee along nangchirap dun reporting zirtum an lepas ke latum along alam thi lapen anutin alam thi NTNC non niliphan Assistant General Secretary and non TS harpuna ke tek pon apangsi di All Assam Student Union President Utpal Sharma lapen ke Chief Advisor Dr. Samujal Kumar Bhattacharya lapen ke asulong chirabdun Central Committee abang pitum an phans ke ke opajirlo lapen ke asamang kang pialong asamang kang piarat lapen ke ikhek itum Karbi Anglong along itum Karbi Anglong ilong asu tum akhir jume lapen latum kang honpen pot la swar pelong pot ningak long pen jor pajir long lapen non ke bang zilang arni sidame itum Karbi Anglong arat lapen ke asam along in arat sidame latum akhir jume lapen latum aning alam sidame kachini pen itum kosonsi itum organization sidame kang pangtang ponji lapen non jesemet sidame ni le non bang ko sidame along lo ke sangpon lapen non tum sing hon Karbi lo chorle song mate kese lakum sidame ni ko thakar tupon pot jor par piklo lapen kenon ke bang zilang arni ke itum dak Karbi Anglong along ki ong dung lapen kisung mesende kosonsi itum asuk ben ke cerap ben itum Assam government fan sidame itum pressurized thek ben ansu se la kisung mesende itum che pilo poh idea che share ben itum la kisung ke jok ban thegima athema itum inglong aso fan bang tunang lang pot kai ke itum ningjiverity monsen me isi bini ningka che thela ben bini itum ningka rong arni bang ningka rong bang ke la wala jai inglong aso sidame la son kang tu yang do ang deng along kelong du la ke Karbi Anglong arat ahir jume la pen Karbi Anglong arat akang hon kusni matha ponlo la pen ke bang jilang arni sidame nang ni tum ke rap la pen nang itum ahir jume pen si paphang pon pol pen ke asong sidame Karbi lo charle asong la pen ke asu sidame asu se ke pang tang pon jelong nang itum jakong orang sidame kidum pol la pen Karbi Anglong arat sidame jakong orang pen dang lok bidi sorian sidame ahir jume sidame kidum kusi ki ponlo nining the ponlo la pen ke chuni ri ponlo nang sige itum Karbi Anglong arat ke paphang nai bite lo charle anasulo second bang ke itu lo jong si ke Charlie aphai do bulo tang te itum ajat long da me claim to se me kachirap du long sidame itum abar sai long ponji second bang itum Karbi Anglong arat long ki sungnai ko pima bute tower pendang lo kisu kiude se ke chelang adim lo lapen ke for exam ai school lapen college sidame da do boy fit sidame ke than bang to me pi arni an me bainong pi pin lang lapen an porda me lahai ke Charlie ana thuk ka phang ponji bute itum Karbi Anglong along council along ke do leaders atum sidam ami thang asomar dong khan ta Karbi Anglong long lokachari no anu tum Karbi Anglong ara apai Karbi Anglong long lokachari asomar environment am pon ko laben thu bote tum non Karbi Anglong long popilo institution do government college dolo di campus lada campus to lang full fledged kalila tani tum Karbi Anglong long ke boy de kisung de asomar dong pona sibo chari nam dang kedam nang ate dak ditum di government college dolo lapen ke kafe isi mini college do lapen apura nasi dampo kaso prote itum Assam government itum latum pilo poh pai pateng akang hon pitera itum han dak ke ong dung institution science college nang ji commerce college nang ji lapen ke engineering college nang ji lapen ke full fledged university ing pinon alu ji itum somar se me dakar biang long se me chingthur pon long ko lapen ke itum lo na jong si ka chingthur pon itum kafe ka development itum ke ultimately itum Karbi Anglong rat ka frangkon boksi ningse pon lo lapen non ke bang jilang arni se me itum Karbi Anglong suluk sodak apemon ban vera itum kacingki cingwai pen lapen ke itum aron teng pen si itum lam cingki chahan pen si ka do ko be Karbi Anglong resort to hansta me ni tuning report after 20 years ni kan ingko ya phip athe All Assam Student Union ke isi tang nai lapen ke si apan nai asong lo asam long
lapen anat lapen thu pula dangte 20 years of hang inut probin boro pudolo alangli ar pulong polo sarpu lapen 20 years of pipini gap there of pipini itu play inglong soto kali itu karbi ang long pen so ang jeng kelong pos kami nili aprang si kero lapen ke kardom pipi kang to mang itu karbi ang long arak ate karbi ang long arak akan akhir juga pen sipini so akan tu yang jeng nili ke kele dun Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma himpena kini korungle 3.0 kan. Jeklem thekthema te kebodet arat athuma phan era pino khirjumi kelong. Ini puluni constituency ke parlo hemrong rangalong urunodoi 3.0 kan thupon. Urunodoi laki kelong le atum lapen kelong bo matum sikami nona kini puthot kasalam dun betjia phansi pachini pon. Lapen anutin soarlo atum ta long edji lapen laso kelong dunjia phan ration card to vekang lapen laso kelong dunjia phan ration card to etangji lapen jongsi ration card avelang lutang te anutina bang fiatum sitami prapjin pen ration card kasalam repjia phan sitami mayalong phan chini pon mayalong ka tong du aroghat mla dorsing ronghang em kangbora kiling lapen chairman raju tiso lapen em bilimohon kaklari lapen penang ketheke dinga tum tong dosi bangsomai in samje ben pechun pon kuluni pen jerson kiripong news headlines 24/7 সম্পন্ন হ'ব আৰু তাৰ কাৰণে যি ধৰণৰ কাম হাতত ল'ব লাগে যি ধৰণৰ কাৰ্যসূচী হাতত ল'ব লাগে যি ধৰণৰ পৰিশ্ৰম কৰিব লাগে তাৰ কাৰণে আমি কৰিবলৈ আমি বিভাগ সাজু আছোঁ আমি PLRDৰ আমাৰ চামেনাংশৰ ভিডিঅ' বাইদেউ আছে মই নিজে হৰাঘাটৰ ভিডিঅ' আছোঁ আমাৰ হৰাঘাটৰ ব্লকৰ ইঞ্জিনিয়াৰ আছে আমি আটাইয়ে কাম কৰিম আৰু অৰুণোদয় 3.0 আঁচনি সফলভাৱে সম্পন্ন কৰিম ধন্যবাদ